Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, salam satu lebih, salam satu jiwa, salam jaya. Kali ini saya akan membagikan sebuah ramuan yang mungkin sudah terlalu sering orang membahas ya. Mungkin juga ramuan ini sudah terlalu familiar untuk teman-teman semua, dan mungkin saja sudah juga sedikit membosankan karena kita mengulasnya lagi. Oleh karena itu, supaya tidak terlalu bosan dan tidak membuat kawan-kawan kesel biasa, tak lupa kita ngopi dulu, oke? Khusus kopi hitam, oke? Bangga ngopi dulu. Oke. Habis lupa biasa, ya belum subscribe, tolong cepat subscribe, karena dengan subscribe Anda mendukung kami, itu secara tidak langsung membantu kami agar kami bisa menjadi konten yang lebih berkembang atau maju dan lebih bisa membuat atau memberikan edukasi yang lebih baik dan memberikan membagi ilmu-ilmu untuk teman-teman semua. Oke, tolong ya, yang belum subscribe di subscribe, jangan lupa like dan komen. Oke, langsung aja saya akan mengejar sebuah ramuan khusus untuk penyembuhan ayam yang terkena penyakit penyakit Crohn. Di sini penyakit Crohn, oke? Kalau di tempat-tempat luar nggak tahu, tapi khusus di Jawa ini namanya penyakit Crohn atau flu yang berdehak ya. Rata-rata flu-nya berdehak, oke? Sampai mengeluarkan liur. Karena itu, untuk cara cepat agar ayam dan mempermudah ayam untuk mengeluarkan liurnya di dalam tenggorokan, saya akan menggunakan ramuan ini. Dan ramuan ini alhamdulillah sudah terbukti klinis di kandang kami. Sudah sering kami memakai herbal ini, alhamdulillah bisa sembuh walaupun tidak langsung ya. Mungkin pemakaian 3 hari lah, insya Allah 3 hari rutin, pagi sore sampai misal malam dikasih pun tidak apa-apa, soalnya herbal, jadi tidak ada efek samping. Baik, saya akan kasih tahu bahan-bahan yang ada di dalam ramuan ini, oke? Yang pertama, biasa tak tinggalan bawang putih, oke? Yang kedua ialah yang terpenting di dalam ramuan ini, yaitu kencur. Di sini namanya kencur ya. Kencur inilah bahan utama di dalam ramuan ini yang bisa atau mempermudah mengeluarkan liur di dalam tenggorokan. Oke. Dan yang ketiga dan terakhir yaitu jahe. Kenapa ada jahe? Karena jahe ini gunanya untuk menghangatkan badan supaya badan ayam selalu hangat, karena saat ayam flu otomatis badannya pun ikut merasakan kedinginan. Kalau di sini bahasanya katisen, kalau teman-teman nggak tahu, kalau di sini bahasanya katisen, oke? Makanya kita memerlukan
jahe di dalam bahan-bahan ramuan tersebut ya. Kalau cara pemakaian di sini tidak direbus ya, di sini ibaratnya cukup misal apa namanya, bawang putih satu saja cukup. Bas, oke. Maaf, sponsor sedikit tangan, ada yang punya kawasan lewat, jadi wajib punya paham ya. Khusus di bawang putih itu cukup ditumbuk atau ditugas saja, tapi usahakan kalau lembutnya itu jangan cuma sekali dua kali, kalau bisa agak halus. Lebih bagus dia di blender, kalau udah ada blender diparut. Oke, supaya apa? Lebih memudahkan tenggorokan ayam mencerna dan lebih cepat masuk ke dalam tubuh ayam. Oke, kalau yang kencur sama digebuk, digeprek maksudnya. Tapi sama sih, geprek gebuk sama, oke. Tapi usahakan sama sampai halus. Lebih bagus di blender, lebih bagus. Yang terakhir jahe juga sama. Jadi bisa dibilang cara proses pembuatannya sama, digeprek. Tapi bisa teman-teman malas geprek langsung saja dimasukkan ke blender. Jadi satu pun tidak apa-apa teman-teman. Ini tiga bahan ini langsung dimasukkan sekaligus. Cuma kalau bisa satu banding satu, kalau bisa satu banding satu. Misal ini satu siuk, ini satu apa? Ini segini lah. Jadi kalau jahe agak banyak tidak apa-apa, dua tidak apa-apa. Oke, itu ya untuk cara pemakaian. Itu tadi kalau sudah dihaluskan langsung dimasukkan atau disuapkan ke ayam, disuapin. Oke, dan tak lupa untuk mengobati penyakit crop ini atau flu ayam ini, saya kali ini tidak hanya men-share obat herbal saja, oke. Khusus penyakit ini ya, saya mengeser dua macam alternatif obat untuk menyembuhkan penyakit crop ini. Oke, itu tadi bagian herbal ya. Yang kedua, saya akan mengeser obat kimia, yaitu obat toko. Yang pertama ini obat itu ya, obat burung namanya Super N. Tapi ini bagus di burung juga, ini dipakai untuk burung yang sedang flu sampai snot. Jadi insya Allah ini untuk ayam juga cocok, insya Allah ya. Soalnya saya sudah memakainya, atau bukan membuktikan tapi sudah memakainya dan sudah saya uji. Insya Allah ini bagus dan tidak begitu memberikan efek samping, insya Allah aman. Yang kedua, sudah sangat familiar untuk teman-teman pastinya, mungkin semua teman sudah tahu, yaitu tetrakol. Karena tetrakol ini memang kebanyakan banyak yang menggunakan, otomatis mempermudah teman-teman untuk mendapatkannya. Jadi saya sarankan untuk khusus obat kimia dua ini ya. Cara pemakaian kita gunakan yang ini dulu, Super N dulu. Ini cair ya, jadi tetes. Ini obat tetes. Ini bisa digunakan
untuk ayam usia 2 minggu, saya sarankan 2 minggu, tapi kalau bisa 1 bulan, boleh 1 bulan, kalau bisa 1 bulan sampai padu lah, atau sampai kakak-kakak, sampai ayam tua ya Allah. Kalau bisa 1 bulan sampai seterusnya. Ini cara pemakaian kalau umur 1 bulan itu usahakan 1 tetes sampai 2 tetes. Tapi kalau untuk ayam 5 bulan ke atas itu lebih, 2 tetes lebih, bisa 3, bisa 4. Oke. Setelah ayam kita kasih ini, tidak langsung dikasih dia ya. Jadi ada jeda waktu yang kita berikan supaya apa? Supaya obat ini meresap dulu ke dalam organ ayam atau tubuh ayam. Kalau saya memakai jeda waktu mungkin, kalau saya itu setengah jam. Misal teman-teman mau melebihi misal 40 menit atau 1 jam tidak apa-apa. Tapi kalau saya memakai itu setengah jam, baru saya kasih ini tetramakol. Oke, dan tetramakol ini sendiri saya sarankan sama mulai umur 1 bulan. Oke, mulai umur 1 bulan. Dan cara pemakaian itu tidak ini ya, tidak langsung dimasukkan ya, harus dibuka dulu. Contoh gitu, kita kasih contoh. Oke, ini ya, ini tidak langsung dimasukkan ke ayam, tapi kita buka dulu kapsulnya, kita buka dulu ya. Kita buka dulu, coba saya buka, seperti ini, lihat ya, seperti ini, baru kita masukkan ke mulut ayam. Gunanya apa? Supaya langsung memberikan reaksi kepada ayam agar bisa lebih mempercepat atau langsung seketika lendir yang ada di dalam tenggorokan bisa keluar. Oke, saya tutup lagi ya. Wah, susah kan. Oke, selanjutnya untuk porsi pemakaian ini itu untuk 1 bulan cukup 1. Itu kalau sudah parah, kalau masih tahap gejala, usahakan setengah saja. Saya sarankan setengah saja. Soalnya apa? Ayam masih kecil, itu kalau bisa, kalau menggunakan obat kimia itu dosisnya diberikan serendah mungkin. Oke, supaya apa? Nanti kalau gede, supaya bisa gede, dia terbiasa dosis rendah. Jadi kalau mengobati lebih gampang. Tapi kalau masih kecil sudah terbiasa diberikan dosis tinggi, nanti kalau yang sudah gede itu agak susah penyembuhannya. Okay? Jadi tadi ya, 1 bulan cukup setengah kalau masih ringan. Kalau berat, kalau sudah akut itu 1. Oke, kalau porsi ayam di atas 1 bulan, contoh lah katakan 4 bulan ke atas, itu 2 biji bisa, 2 biji. Oke, 2 biji, nggak lebih ya, maksimal itu udah, soalnya dosisnya udah lumayan tinggi, cukup 2 saja. Oke, insya Allah rutin pemakaian mungkin sekitar 2 harian lah, 2 harian, pagi sore ya, biasa pagi sore 2 harian, insya Allah sembuh total, insya Allah. Tapi dengan catatan tadi,
porsinya tadi ya. Oke, saya ulangi, kalau ini itu untuk ayam kecil 1 bulan cukup 1 tetes. Oke, kalau udah yang sudah besar tuh 2 tetes lebih. Oke, 2 tetes lebih. Kalau yang ini yang tadi saya bilang untuk 1 bulan cukup setengah kalau ringan, kalau akut 1. Oke, untuk yang udah besar itu 2 maksimal. Oke, dengan jeda waktu tadi ya setengah jam ya kalau di saya. Kalau di teman misal mau ditambah 1 jam jeda waktu tidak apa-apa, tapi kalau kami cuma setengah jam. Oke, itu sudah bagus, sudah insya Allah sudah meresap ke dalam tubuh ayam. Oke, sekian ya yang bisa kami share atau bisa kami berikan ramuan-ramuan untuk mengatasi obat, untuk mengatasi penyakit prok atau flu ayam. Oke, terima kasih. Itu cukup sekian yang bisa kami berikan. Semoga bermanfaat, semoga teman-teman bisa mempraktekkan dan bisa membantu, dan insya Allah bisa menyembuhkan penyakit ayam kesayangan teman-teman. Untuk sekian kita dari Kasdesram, salam satu hati, salam jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.